Pamiarsa, arga ulam ring pasaran ngemalang sangkaning pangrauh sasih kaon. Lianan punika, sangkaning sasih kaon puniki ngawinang akéh bendéga sané nguah swagina antuk nangingin pembuat serahinaipun. Sasih kaon angin baret miwah ombak ageng kapanggih daweg kalih wuku ungkuran ring Buléléng. Kahanan inucap ngawinang rerednyané kawéntenan ulam saking bendéga ka pedagang, tur ngwetuang pangarga ulam sayan mael. Rauh mangkin ulam sané kadadosang paporit pembeli taler méweh kapanggih. Pedagang ulam Ketut Sukertini maosang sadurung wénten ombak ageng, pangarga ulam kaadol 25.000 rupiah akilo. Nanging risampun méwehnyané ngrauh ulam, rauh mangkin pangrauh ulam kaadol 200.000 rupiah akilo. Inggihan ring soroh ulam paporit krama taler méweh kapanggih sané ngawinang pikolihan pedagang tedun. Penyebabnya apa nih, Bu? Ini gelombangnya besar. Biasanya ikannya ini datang dari mana, Bu? Dari Bondalem. Hari ini Desa Kalibubuk. Berapa melonjaknya, Bu? Melonjaknya waktu dulu kan 25 sekilo, sekarang udah 30. Udah 30. Paling tinggi berapa harganya? 35. Ikan apa itu, Bu? Tuna, tompek, tenggiri. Udah sedikit ada. Ikan karang nggak ada. Nggak bisa. Yang merah nggak ada, kerapu nggak ada sekarang. Asapunika taler ring pantai Désa Anturan, Kecamatan Buléléng, kapanggih kapal bendéga parkir sangkaning durung naenin mencar. Ketua Kelompok Nelayan Taruna Samudra Anturan, Kadék Parwata maosang, kahanané mangkin sampun mamargi daweg kalih wuku ungkuran. Pangrauh sasih kaon taler ngawinang sawatara bendéga nguah swagina antuk nagingin pabuat serahinanipun. Tahun ini agak besar lah. Sampai ke rumah. Kayaknya rob gitu. Rob sampai masuk ke rumah sebelahnya. Ya, sekarang nggak bisa melaut karena ini, sambil itu kan kita menunggu BMKG juga ya. Iya. Imbauan juga, takut juga nanti kenapa-napa. Makanya untung kelompok kami niki, kelompok Taruna Samudra Anturan niki, ini mempunyai profesi lain seperti ngantar tamu. Karena ngantar tamu sifatnya kan cuma di pinggir. Kita ada yang punya lahan sedikit bisa menanam jagung, atau yang tidak sama sekali juga diam dia, menunggu gitu, menunggu cuaca tak menentu. Cuma bulan-bulan ini memang dari dulu ngutang jadinya, gitu. Minjam duit ya. Agengnyané ombak ri tepengan mangkin kakantenang pinih kaon kantos ngranjing ka paumahan krama. Kahanan puniki majanten ngosahang krama sané meneng ring panepi siring. Komang Yuda, Bali TV.